ulit-ulit na hilo, lata at putla, baka iron deficiency anemia na yan. Take Hemarate FA, the blood vitamin. Uy, aram mo na daw ang bareta? Ano ito? O, day mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdangog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan baguan pangudtuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardelal. Aramon Yato. I'm gonna knock on your door, ring on your bell, tap on your window too. If you don't come out tonight when the moon is bright, I'm gonna knock and ring and tap until you do. Bueno mga tugang, maray na aga po sa Indugabos. Call out your name. Miyerkules, pitsa 14 kan bulan kan Agosto. I'm gonna hoot and howl like the lovesick. Sa pangaran po ni News Director Mar de la Cruz, ang regular po dindong kaibahan digdi sa programa. Kita mo naan magsarabay-sabay programang Aramon Yato. Ako po si Joshua Bino. Kumusta po kamo mga tugang? Near. Ano lamang ang pinagkakabisihan ngunya na aldaw ni Miyerkules. Gari sa mga magurang ta dyan, birisi-bisi na, ngunya na oras na inita, kay puwan ng magpreparar nin pangudtuhan. Maurli sa mga akos, Ring and tap until you maurli sa mga akos, hali sa eskwelahan. Nagpuuna po sa klase kan Lunes, o kan nakaagi pangani pala na simana. Fight-fights na. Medyo mainit lang pati ang panahon, di ba? Iwas kita sa pagpara baralad po mga tugang. Dipisil ang magkahilang sa panahon ngunyan. Di ba? I'm gonna knock on your door, ring on your bell. Si Sir Mar po kaya mga tugang may pig asikaso. Right, I'm gonna knock and ring Kaya para mientras kita mo nang mag-iriba-ibahan tabi your door. Call out mag kuro-kurumustahan lamang ngunya na aldaw nin na Miyerkules sa aga no. Pitsa 15 na sa aga. Pitsa 15 na. with me. Hey little girl, this ain't no time to sleep. Kuhan na sa aga. Payday Jerome ano? Payday. How can I hold you near? With you Sabi kan sarong solterong kauron ko Jerome. on the knock, Taraman sa ilusyon niya. ring on your bell, tap on your window Kung mamahalin man kita, tonight. MJ, dogon mo na MJ. Gonna knock and ring and Sabi kan barkada ko, duman sa ilusyon niya, kung mamahalin man kita, hanggang kinsenas lang. on your door, ring Bakit ngaya? bell, tap on. Kasi ngayon, pagmamahal ko sa'yo, walang katapusan. If you don't night Happy payday! is bright, I'm Happy payday, tabi mga friends. till you do. Sa aga, I'm gonna on your ano ini tabi, Jerome? At sanda, sir, masweldo na. Ay, correct. Correct ka mananggad. May bisita tabi kita, Jerome. So, pinaka maitsurahon sa, sa Bureau of Fire. At Angel, yaon so, bisita ta this ain't no from Bureau of Fire Protection. let's count kisses instead of counting sheep. How Good morning po kay Ma'am Bing Buen Bores. Sabi ni Madam, good morning po. Good morning po sa Indogabos na mga nakatutok niya sa Satuyang official Facebook page, DCGB News Online. Ano? on your window, Bueno mga tugang, gusto tang pasalamatan itong mga personnels kan Navy, kan United States, kan South Korea, kan United Kingdom na nagpasyar po, nagbisita digdi sa syudad kan Legazpi. hey little girl, this ain't no time to sleep. Karon na namo na te. Pag-break, mag-urong kita, pag-break taon-taon. How can I hold you near? With you up there. Gusto tang pasalamatan itong mga Navy personnels po, Navy and Marines kan US, kan South Korea, kan UK, buda so iba pa
na nag-participate po mga tugang digdi sa Pacific Partnership 2024-2. Iyo po bagay ni so nagbisita sinda digdi sa Legazpi City para sa manlain-lain ng mga humanitarian services, humanitarian efforts. 'Di ba? Nen libre Gonna knock mga tugang. on your door, ring on your bell. Ta kun matandaan ko, ngunyan po na pitsa 14. So sa indang huring aldaw kan pagbisita po digdi sa syudad kan na Legazpi, di ba? Kung matandaan ba ganindo, so City of Bismarck na barko po kan US Navy nagduong po baga digdi sa Legazpi City 2 weeks ago. Digdi sa Legazpi Port nagduong yan. Kadakula pating barko yan mga tugang, kadakula pati. And kina umagahan nagdoong naman so Republic of Korean Navy duman naman po sa Pierkan Tabaco, talay na po mauusto digdi sa Legazpi. Duman po sinda sa Pierkan na Tabaco, tapos nagpapasiring sinda digdi sa Legazpi para sa mga serbisyong ihatod ninda sa mga Legazpeño, sa mga Bora Barangay, and so iba pang mga uniform personnel dito po sa syudad kan na Legazpi nagpapa-training. 2 weeks po yan. And kung yan aldaw, so sa indang last day, day ko sure kung tapos na so send off sa inda dyan sa Legazpi Port, mabarilik naman po sa inda sa indang kanya-kanyang mga misyon. Sa laog po mga tugang ninduwang simana, dakulaan, ipigpapasalamat kan Legazpi City sa inda, ta dakul so naitabang po ninda para sa syudad kan Legazpi. Ano po ito? On your bell. So mga pigko-cover tabaga mga tugang na event, so libreng castration and spaying o kaya pagkapon sa mga atama na ayam asin ikos na piggibo sa tulong barangay digdi sa Legazpi City. Pig cluster po baga mga tugang sa tulo. So mga barangay kan sentro kan Legazpi digdi sa barangay Dapdap. So mga nasa northern barangays sa barangay Pawa. And so mga nasa southern barangays digdi man ginibo sa barangay Taysan, libreng castration and spaying para sa mga ayam asin ikos, di ba? Nakulang tabang na po ito mga tugang sa City Veterinary Office. Ta day na sinda naggasto, di ba? Iyan kaya na castration and spaying, paagi iyan kan na mga veterinary office, mga tugang, para makontrol ang pagdakol kan populasyon kan mga ayam, buda mga ikos, lalo pa baga mga tugang na digdi sa tuya. Problema ang mga balaw-bagaw na mga ayam sa palibot na napabayaan o pipabayaan na kan mga may sarili, di ba? At least nakalibre na sa City Veterinary Office. Tan sabi baga ni Dr. Manny Estepona, around 350 to 400 na mga ayam ang na-cater duman sa ang makikater kay itong libreng serbisyo kan mga digdi sa tuya para sa Pacific Partnership itong pagkakapon. Kung i-compute ta ngaya, more or less 2 million so kantidad kay ito gabos, so at least nakalibre na sa mga nagkapirang mga para atamanin ayam asin ikos digdi sa Legazpi City. Ano pa mga tugang ang pinaka-importante na nairas kay ining Pacific Partnership po digdi sa syudad kan Legazpi? May mga manlain-lain na mga rescue training na pig-organizar po itong US Army and US Navy sa mga personnels kan City Disaster Risk Reduction and Management Office, kain trapa sa BFP and iba pang mga uniformed unit. Nakulang tabang na po itong mga tugang, di ba? So expertise kaining mga Amerikano, kaining mga Navy personnels kan With you up there and me down here, I'm gonna knock.
Camille Pratsiambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabas siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, Mayor Nonoy Kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay Mayor Nonoy Kap. Come to the Metro and you will find everything you need. So keep this in mind. Something sporty. Something smart. Something homey. That's just the start. Whatever you beat is whatever you style. It's here at the Metro. It'll be worth your while. There's something for you. Something for you. Something for you at the Metro. There's something for you at the Metro. Hindi sa tercer distrito maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo. Congressman Didi Cabredo, asi sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini.
Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraantabay? Download na! Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number 1. Always number 1. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Radyo DCGB, always number 1, always at your service, san oras eksaktong alas 11. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Uminabot na sa sobra 2,000 ang kaso kan leptospirosis sa bilog na nasyon ngunya na taon. Inian kinumpirmar kan Department of Health na kung sain sigun sa ahensya, padagos an pagdakol ka ini dahilan ka naging pagbabaha na dinara ni Bagyong Karina asin kan habagat ka nakalihis na bulan. Sinabi ni DOH Assistant Secretary Albert Domingo na igwana nin totala 2,115 na kaso kan leptospirosis sa nasyon, mas hababa ininin na sa 23% kumpara sa sobra 2,700 na nai-report na kaso sa parehong panahon ka nakalihis na taon. Alagad sigun kay Domingo piglalaoman na mas madakol pa ini pag naisabay na ang mga na-admit sa nagkapirang ospital na daipan na i-report sa saindang ahensya. Yan ang pang alas 11 ang bareta hali sa DCGB News Base. Ako po si Shara Melaron, marhay na aga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Unilab. Yan ang alagang Unilab. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Sa indong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige na! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo, kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita! Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. SB19 here. Ano atin? Atin to, chicken McDo. Much malaki, malaki, much juicier, much crispier ito. Versus previous recipe. Better chicken McDo. Atin to, chicken McDo. Parami na tayo. So in love sa chicken McDo. Para sa'yo at para sa atin. Ang better chicken McDo. Atin to, chicken McDo. Bigger, better chicken McDo. Versus previous recipe. Dried through for a McSaver Sulit Busog Chicken McDo meal, 99 pesos lang nationwide. May energy na. Energy! Meron ding Energy!
Nag-crash o nag-palpitate? Baka di yan pang everyday. Mag-Enervon helps unlock Healthy energy! na magandang araw-arawin with proper dosage, diet, and exercise. Mag-Enervon araw-araw. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle, at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. I'm gonna knock on your door, ring on your bell, tap on your window too. Buwan mga tugang, welcome sa ikadawang kabtang kan sa tuyang programa kay Mr. Alan Bisonya. Diyos maray na udto po sa mo, sir. Kay Sir Jeril Aranya, maray na udto tabi sa mo, Sir Jeril. And kay Ma'am Bing Buen Bores, maray na pagkaudto tabi. Okay na mga tugang, pasensya na kamo kasubago ta intermission number. So Albay Electric Cooperative o Aleco. Kaya medyo naputol kita kaso bago. Ipanagos ko sa figuro ng mga tugang. So pagpapasalamat naman digdi sa Pacific Partnership. Itong mga trainings na pig-organize ninda na ang participants, mga Bureau of Fire Protection personnel, mga CDRRMO kan Legazpi, may kung may PNP and iba pa. Tadakulang tabang po ito para sa kumbaga pagka-master ninda kan mga pinaghihibo ninda, mga aktibidad ninda, rescue operations, at least naiihiras ninda digdi sa Tuya, digdi sa Legazpi City. Dakulang kaaraman para sa mga rescuers naman po digdi sa syudad kan Legazpi. Di ba? Libre, pati hindi ka na nagbayad sa pag-training. Ano pa ang ibang bagay na naihatod po sa Tuya kaining Pacific Partnership? Itong mga rehabilitasyon po mga tugang nin mga school buildings digdi sa Tuya, sa palibot. Nagkapirang eskwelahan po digdi sa Legazpi City. Kung matandaan nindo, may sarong na napapagilo ko ta. May sarong dyan Kuya Ramir, nawa rang kitsinilas. Ako ang pigahanapan. Ako ang hanapan mo na, nagpuprograma kita digdi. Apoton mo so nagsusurot kay Marita duman sa newsroom. Pero mga tugang, so pag-rehabilitate nin mga school buildings, di ba? Duman sa Legazpi Port Elementary School, saro duman na school building and pag-rehabilitate ninda, na ginibong, kumbaga, feeding area kan mga estudyante, di ba? So dapat ko ta na nga ang plano sigun kay Madam Ladi Azur, so chief kan City DRMO kan na Legazpi. Ang plano ko ta kayang-kaya daakan mga US Navy and South Korean Navy personnel na magbugtak, magpatugdok nin bagong building. Kaso ang problema, kulang na sa space ang mga eskwelahan tapo digdi sa sentro kan Legazpi. Kulang na sa space. So iba, okupado na kan ibang buildings, okupado na kan mga covered courts. Diba? No question man ta, syempre ang covered courts baga, dakulang tabang man po yan na pigigibuhan ki mga events, graduation, diba? And diba pang activities sa mga barabarangay. Kaso medyo nang hinayang lang si Ma'am Ladi Azur ta. Sayang ngaya, bagong building ko ta ngaya na ito. Kaya ang ginibo, rehabilitasyon na lang po kan mga existido pero may mga damage na o may mga route ng buildings. Diyan po sa Legazpi Port Elementary School, di ba? And supig covered ta ka na kaaging aldaw diyan sa laog kan Naval Forces Southern Luzon, sa Navforsol Naval Station po diyan sa Regional Center Site, Barangay Rawis, Legazpi City.
itong Child Development Center. 'Di ba? Nasa around $5,000 daw po so nagasto kan mga South Korean Navy personnel sa pag-rehabilitate kan building. O kung i-compute ta mga tugang sa peso, more or less nasa sobra 250,000 pinaka-raise so atop, pinaka-raise so interior, and nagpintura kan laog luwas po kan building. Sabi kan Naval Forces Southern Luzon, ang sunod mi ngayang gigibuhon, asikasuhin mi na ngay sa mga dokumento tanganin ng as soon as possible magpuuna or makapag-operate na girara itong Child Development Center sa laog kan Naval Station. Ang estudyante pati duman bako sa na mga aki ki mga Navy personnel kundi pati sa mga nasa luwas nasa palibot kan na stasyon yan sa Barangay Rawis, di ba? Nakulang tabang po kadakol man na itabang sa tuya kay ning mga nagbisita digdi sa Legazpi City para sa Pacific Partnership, di ba? Tampig pipili pala nila mga tugang mga syudad na kataning nin dagat, mga kataning nin dagat. Pag may mga mission palan sinda, permanentang pigadaraso sa indang barko. And saro pa sa basihan para mapili ang sarong lugar. So willingness da kan LGU na makipag-coordinate, makipag-cooperar, di ba? So nakulang tabang nadigdiman po yung ginibo sa syudad kan Legazpi, di ba? Kaya so mga mabiyahe po diyan na South Korean, US and UK Navy and Marine Corps. Salamat po sa Indo. Isang mapayapa at ligtas na paglalayag po pabalik sa indong mga lugar, pabalik sa indong mga mission. Diba? Pasalamat ang mga Legazpita napasyaran po nindo ang syudad para sa indong mga humanitarian services. May medical mission, may kapon sa mga ayamikos, training for disaster response, and rescue operation and rehabilitation in mga school buildings. Thank you very much po sa Induga Boss. Sana mag-utropa, may mga masunod pang pagbisita, di ba? Dakulang bagay man po, dakula man po kayang katabangan talaga sa mga sa LGU, sa mga Legazpenyo, di ba? May tawo po tabi garo Jerome tabi Shara, may tawo sa luwas. Uy, sa mga barkada ta dyan sa Bureau of Fire Protection, nag-celebrate da kan sa indang anibersaryo. May mga nakalinyang aktibidad para sa indang anniversary. May bisita kita halit sa Bureau of Fire Protection Legazpi, tad makakaulay tayo ng mga tugang. Pero bago yan, konta mo ng report halit dyan sa lawas. Si Sir Al Armario. Sir Al, maray na udto. Hello. Hello. Yes, please go ahead po. Yes, just sa Marinaod to, mas aktibo ngunyan ang mga military operation, pati na PNP intelligence work, bako sana sa mga haralayong barangay, kundi magin dyan sa urban areas, lalo sa Legazpi City. Dahil yan kan mga aktibidades na pigigibo kan mga militanteng grupo, sharing niya na in-schedule sindang rally o marcha rally kontra Balikatan. Ang pagtubod ninda Balikatan sa Albay District pasiring dyan sa may Redemptorist Church kan Gugon, Legazpi. Kontra sinda kan iyan na bigasabing Pacific Partnership. Mm-hmm. Pero Balikatan ang sa indang pagtubod kan gobyerno asin ang mga dayuhan na soldados, lalo ang mga foreigner, mga Amerikano nagbisita digdi sa tuya sa Albay. Kampanya para sa Order of Peace, katuninungan ang pigdalaban man kan mga militanteng grupo.
Digdi sa mga rayong barangay man, lalo digdi sa southern part kan Legazpi, Daragay, and Manito, Kamalig, to 3rd District, aktibo man ang mga military operation. Dahil man yan sa mga harassment na pigigibo kan bigatubudan mga rebelde o mga kontra-gobyerno para dahil sinda malusutan, aktibong marayong yan ang mga intelligence work asin mga military operation. Kaya nahiling ta minsan sa mga rayong barangay ang pagkapatrolya kan Philippine Army asin kan PNP. Pati na ang mga checkpoint, joint forces na ang Army asin ang PNP para dahil sinda malusutan kan mga kontra-gobyerno. Iyan, Joshua, na impormasyon pa, digdig raray sa luwas, Alarmario, DCGB. Yes, thank you, Sir Al. Yan po mga tugang, Sir Al Armario, hali dyan sa luwas. Ring on your bell, tap on your window too. If you don't come out tonight. O ba mga natandaan do mga tugang so issue sa dyan sa Bicol University na kwantangan ikirinin pahayag si Dr. Baby Boy Benjamin Nebres III, ang presidente po kana universidad. Ta nabanggit da kaya sa Bicol University sa sarong committee hearing sa Senado, sa committee ni Senador Ronald Bato de la Rosa, na ang BU da saro sa recruitment hub kan CPP-NPA. Nagdepensa kay ni mga tugang si Dr. Baby Boy Nebres, ang BU president. Ta sabi niya, sala ngaya palso na ngayang maray, so pinagbasihan yinindang datos year 2014 pa ngaya yan, 10 taon na ngaya ang nakalipas, di ba? Palso na ngaya. In fact ngaya, year 2018 or 2019 kan magkaigwa ni na pagtiripon sa regional LCAC ining task force to end the local communists, ining LCAC 2018 or 2019 ngaya, deklarado ng cleared ang BU kasiring na bagay, diba? Ta wala man nga nadadakop o nakaka-encounter ang mga members kat Armed Forces of the Philippines na mga rebels na hali ngaya or graduado sa BU. Kaya haloy na ngayang deklaradong cleared ang BU pag-abot sa siring na bagay. Kaya mali man nga so nagbutwa nga duman na data sa committee hearing ni Senador Bato. Ang sabi ni Presidente Nebres, palsong-palso naman ngayang maray ang datang iyan. Diba? Kaya ang magiging lakdang dapo mga tugang kan BU, makunyan sinda, masurat, ma-coordinar sa regional LCAC para mapaabot ang tamang impormasyon duman sa committee ba ni Senador Bato. Bako naman tama sabihon na recruitment hub kan mga rebelde ining kan mga katugangan tang CPP-NPA ining BU, di ba? Palsong-palso na nga aluyon naman niya. Degero sinda updated ano. At least mga tugang na kuantanin pahayag kayan an Bicol University. Bako basta-basta sana na mabanggit bagaan sarong eskwelahan. Diba? At nagdepensa man kayan si Presidente Nebres. Dyan nga sa BU, iyo nga, piga pa halagahan mi ngayaan boses kan kada saro. Kung magrally nga sinda sa loob ka na eskwelahan, pigtugutan mi ngayaan. Pigdadangog nga, o piga pa halagahan daan boses hinaing kan kada saro kan mga estudyante. Diba? Malaya nga sinadigi sa loob kan universidad. Pero nga pag-abot nga sa bagay na recruitment hub nga ini, bako nga mali na nga nasabi yun, palsong-palso na nga 2018-2019 cleared na nga ang BU kang regional LCAC, di ba?
Maray na aga po sa gabos ng mga estudyante kan BU. Kumusta ka mo? Dari nagpo ng ang eskwelahan sa BU. Kan Lunes pa sana. Di ba? Oy palang mga tugang, kumusta ko daw po kamo? Kumusta ang presyo kunyan kan karning oreg diyan sa indong mga kanya-kanyang lugar? Kan sabi may mga lugar na mahal. Mahal talaga, may 310, 320, 300. Ang medyo barato kung nailing Kuya Ramir. Digdi sa sa bigaa, may nalang akong nasa lang 280 ang kilo kan karne. Pero sa ibang lugar talaga medyo mahal ngunyan ang kilo kan karning urig, di ba? Epekto kan mga kaso nin ASFTD sa Bicol Region. Tad pag ilustoryanta daw po yan mga tugang. Pakalipas kan report ni Chief Jimmy Nasalita. Chief Jim, good morning. Please go ahead, tabi. Yes. Salamat Joshua. Maray na aga sa mga parantabay sa mga dagdag nyatong bareta search and destroy kontra lamok. An kampanya ngunyan kan barangay Salugan digdi sa Banuan kan Kamalig kun sa inanutaran iguanin sa rong kaso nin dengue sa Purok 2 sa barangay Salugan. Basa do sa GC kan barangay pinapabalangibog sa mga konstituentes na ugalion magrilinig aldaw aga hapon gabos na tigaya na pwedeng maistaran na palamok asin mabunayan kay puhan pati laubon para dahil makapag-producer nin dakol na kitikiti na yuan na de-develop na lamok iurulaan mga ini. Ang barangay sa pamamayo ni punong barangay Igmiro Dino, sinan mismong konseho kan barangay Padagos naghingawa na inganyaron ang lambang residensyas magtinarabangan magrilinig kan sa indang kapalibutan kung sa iyo man sana ang pangontra sa nagdadakol na lamok ta nangyari gaya baga kana kaagyal daw matapos kan sigidong init nagparauran sigido man and ngunyan balik na naman sa tag-init digdi favorable ang sitwasyon sa araw kaning temperatura sa mga lamok urog na itong may daranin na binino na dengue. Asin nagbuburo na dahil na lamok na initabi Joshua duman sa mga malilinig na tubig na nasa salod sa mga nakatigaya na mga guma, lata, kung ano-ano pa plastic sa satuyang kapalibutan. Sa rong kaso ng dengue digdi sa nasabing barangay, asin sa ngunya nasa pagpabulong nasabing biktima, asin ongoing na pinagmomonitor inikan barangay na dahil na madagdangan and taod-taod papasyalan niya to an RHU para maaraman niya to sa kabilugan kan Kamalig kung ano ang estado kan kaso nin dengue digdi sa nasabing Banuan. Yan Joshua, sa to yung mga dagdag na informasyon Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat Chief Jim. Yan po mga tugang, speaking of dengue, talagang piglauman pa lang talaga na medyo magkaigwanin mga dengue cases. Takan mga nakagibaga tabi mga tugang na bulan. Sigida so naging pag-uuran, sunod-sunod so mauuran na mga aldaw. May nag-agi pa sa tuyang bagyo, di ba? Dakol sa mga nagka-ilistak na tubig. Kaya duman baga mga tugang sa report kan Department of Health tigdi sa Bicol. Naglangkaw talaga su kaso kan dengue cases digdi sa Bicol region by 40%. Kundi ako na sasala tabi mga tugang. Napunta itong
datos kan na kan Bicol region pag-abot sa mga kaso kan na dengue ang kumpirmado talaga naglangkaw so kaso kan dengue mga tugang dengue cases in Bicol up by 40%. Kaya pig-encourage kan DOH Bicol itong 4S, di ba? Sabi digdi, so Department of Health Bicol, Center for Health Development tapo mga tugang, nakapag-rehistro nin 715 na mga kaso nin dengue poon kan January 1 hanggang July 13, 2024. 40% mas halangkaw kumpara sa 512 na kaso nin dengue kan parehong peryodo kan uminaging taon na 2023. So naglangkaw pa lang talaga nin 40%. Di ba? Sigida kay suuran Sigida suuran kan mga nakaaging bulan. And piglalauman pa na magbutwa pa ng ibang mga kaso nin dengue. Siyempre nagpupuon pa sa nabakit ako names kan rainy season. Palaog pa sa nakita sa tag-uran. Di ba? Kaya pasiguro talaga kita ang mga tigaya dyan na pwedeng nahiling tam pwedeng bunayan kan mga lamok iurula na, di ba? Yung mga goma, mga bote, maski nga sa laog ka na rong yan ang mga flower base na may tubig pag taga-check tapo permi. Sabi digdi 4S strategy. So urine at sirain ang pinamumugaran ng mga lamok. Yan ang number 1. Number 2, sarili ay protektahan laban sa lamok. Pangatulong sumangguni agad sa pagamutan pag may sintomas ng dengue. And number 4, sumuporta sa fogging or spraying pag may banta ning outbreak, di ba? Although mga tugang naglangkaw nin 40% ang kaso nin dengue digdi sa Bicol region. Sabi kan Department of Health Bicol kan ma-interview ta ini mga tugang kun hihilingon ta ngaya harayo pa man ngaya kita o mas hababa ngani ngaya ang Bicol region kumpara sa ibang mga rehiyon pag abot sa mga kaso ni na dengue. Iyan ang sabi ni Madam Dr. Janice Alcala Arellano kan ma-interview ini kan mga media personnels, di ba? Alam ko ngayon ang dengue case digi sa Bicol by 40%. Pero ngayon kung ikumpara sa ibang rehiyon, mas ababa nga kita. Arayo pa man niya kita sa pagkakaigwa ng epidemya, arayo pa man niya kita sa pagkakaigwa ng outbreak. Pero mas marahay nga mga tugang na nagataga likay kita, di ba? Dipisil kung magparalangkaw ang kaso nin na dengue, bati iyang baga delikado man iyan sa buhay nin tao. Bueno mga tugang, dagdagan taan na barata ali dyan sa lawas. Si Karen Ala. Good morning Karen, please go ahead. Yes, Sir Joshua. Good morning, tabi sa imo. Mantingidong na sa alert level 1 ang bulukan mayon. Halagad daing nangyaring pagsabog. Hindi ang taliwas sa nagluwas na Facebook post na kung saan Hello. Medyo nagaputol-putol katabi Karen. Baka pwede Sir Joshua sa PBOX, daing katotohanan ang nagluwas na impormasyon na may pagsabog na nangyari. As in, abiso ninda na daing magpaluwas ning mga arog kaining impormasyon na pwedeng magkausa nin takot pagkataranta sa mga tao. Particular, ngunyan tabi Sir Joshua, resident volcanologist kan Mayon Volcano Observatory, tangani pong maraman tahali sa iyang lado kung ano man po nang gadaan sa iyang mensahe o anong espesipikong abnalidad managad kan mayon, as in ano pa man para sa publiko na pig-explicar pa kanila. Okay, Sir Joshua, uni po si Sir Paul Carl Alanis. Hello, po. Doc Paul. Good morning po, Dr. Paul.
Yes po, good morning. Sa inyo at ating mga listeners. Opo, si Joshua po ito ng DCGB. Kachat kita kanina. Nasa fieldwork ka pala ngayon, Doc. Pero, kumusta po talaga? Ano ang statement po ng FIBOX? May lumabas po kasing post sa social media na nagkaroon daw ng pagsabog yung Bulkan Mayon kahapon. Ano po talaga ang record ng FIBOX, Doc? Saan naka-standby po kayo si Karen sa Zoom? Daiman? Sa Zoom? Sa Messenger? Sa Messenger. Siguro maluya ang signal duman mga tugang sa sa area. Baka Tabi at Angel, pwedeng kitang mag-upload duman sa inda mga tugang. Kasubanggi kaya, may nailing man agad akong mga pig-share na post na alam nga pod kani nagkaigwa ngayanin pagsabog niya Bulkan Mayon, di ba? Dipisil pati pag sa social media ini pigpapalawas, pigsabi nga ngayang mga fake news ngaya. Madalion baga yan mga tugang kwan, madalion iyan kumalat. Ang problema kung halimbawa ang nakakahiling kunyan, halimbawa ang nakakahiling dayman tatao, dayman tulos mina fact check, nalalansi, di ba? Ining post kang Philippine Weather Alert na ang sabi digdi, breaking news ngaya, Bulkan Mayon nakapagtala ng madali ang pagsabog ngayong gabi. Sabi digdi, isang madali ang phreatic eruption ngaya ang naitala sa Mayon Volcano nitong alas 6:29 ngayong gabi, Agosto 13, na nagtagal nga ning 10 minuto. Diba? Naglakop ini, pero PIBOX, mga tugang, may patanid kayo na day basta-basta magtubod sa mga post sa social media. Ang initial nga ning impormasyon hali sa FIBOX, fake news nga iyan na nagbutwa na iyan na impormasyon. Diba? Kaya ang mga tugang, makumpirmar tamananggad sa paagi ni Dr. Paul Alanis kung ano man agad ang nangyari and kumusta ang presenting sitwasyon kan Bulkan Mayon. Hello, Tabi Ala. Please go ahead po. Hello, Sir Joshua. Pasensya na po sa mga friends sa mga panadawag kaya po. Bigla po kitang naputo. Dahil po sa naging unattended na po. Abay na po i-signal me. Bigyan sa kuya. And dito na po makudat si Dr. Alanis right now. Baka nasa field pa talaga si Doc. Opo. Dito ako magagawin sa sentimento. Ito naman lang po sa agad dun ta. Okay. Okay po. Sige, Sir Josh, balikan mo lang po if ever na may time na or may signal na. Okay. Sige. Okay, Tabi Ala. Thank you, Tabi Karen. Sorry po. Sorry po. Thank you, Karen Nicole agad. Alright, mga tugang. Si Karen Ala ang samuya pong bagong trainee reporter. Mailing po nindo siya dyan sa Albay District area. Nagpa-share pa lang si Ala duman sa FIBOX para sa pahayag mananggad ni Dr. Paul, ang resident volcanologist po dyan sa Mayon Observatory Center sa Linion Hills, Ciudad Can, Legazpi, para iklarar iyan mga tugang. Although FIBOX may pigpaluwas mananggad ng abiso na babala ngayon sa fake news tungkol sa pagsabog kan Mayon Volcano. Wag ngayang maniniwala. Buda, day na ipagpalakop, day na kita magtabang na maglakop ayan na impormasyon ayan. Day man palang talaga nagkaigwa ni na pagsabog an Bulkan Mayon kasubanggi. Yaw na po sa linya ang sa tuyang mahigos na resident volcanologist po dyan sa Mayon Observatory Center, si Dr. Paul. Dr. Paul, good morning. Yes po, good morning. Busy kayo, Doc. Kausap kita kanina, sabi mo na sa field ka pala ngayon. Pero yes, opo, pwede po, Doc, makahingi kami ng impormasyon, detalye. Ano po talaga ang nangyari, kasi may lumabas po na impormasyon online na nagkaroon daw po ng pagsabog ang Bulkan Mayon. Please confirm po, Doc, ano ito, totoo o hindi po?
Well, yung report kagabi came from a questionable na Facebook page. Based naman po sa aming mga observation, and ito yung official na statement namin, wala namang pagsabog na nangyayari. So that itong na to na Facebook page na ito, apparently yung tip-paste yung ginawa niyan. Mag-forward ka sa isang shopping online shopping site. Pero yung Vulcan baga confirm po ito, Doc, na walang nangyari talagang pagsabog. Fake news yung lumabas na impormasyon. Pero makikumusta na lang din po kami, Doc. Kumusta ang presente pong sitwasyon ng Vulcan ngayon po natin under alert level 1? Walang yung Vulcan ngayon is still at alert level 1 after nung last year's eruption mula June hanggang November. Pero yun nga, nasa alert level 1 pa rin siya. At for the past 24 hours, isang rockfall event o yung nahulog na mga tipak na bato. At isang volcanic earthquake lamang po yung ating na-record. Samantalang kahapon, yung sulfur dioxide ay nasukat sa 659 tons ng sulfur ang nilabas ng Mayon Volcano. Pero overall po, nasa alert level 1 pa rin ang Mayon Volcano. Pero under alert level 1, Doc, possible pa rin talaga itong mga phreatic eruption pero hindi man masyado ganun kalalaki. Well, nung last month, ng July, nagkaroon tayo ng isang phreatic explosion na nangyari. Pero yun, mag-expect talaga tayo dahil yun naman ang warning natin sa reminder doon sa bulletin na nilabas natin. Yun nga, kaya iwasan yung pagpasok sa loob ng 6 km permanent danger zone dahil every now and then maaaring magkaroon nitong mga yung mga phreatic eruptions. Yung mga pamamaga, Doc, wala naman na tayong nakita. Crater glow, wala na po tayong nakita gabi-gabi, Doc. Meron pa rin po tayong na yung other observations natin, nandun pa rin yung inflation at meron din tayong crater glow bagamat faint yun. Kailangan ng telescope para makita. Last month pa pala yung, Doc, na may nangyari. Pero gaano ba kadalas, Doc, na may parang may maririnig po tayo, may experience na mga maliliit na mga eruptions po ni Mayon? Yung mga phreatic eruptions po, ito yung mga, unfortunately, alam natin yung mechanism kung paano siya nangyayari. Pero sa ngayon wala pang way para mag-predict kung kailan talaga mangyayari. Yung huling nangyari na phreatic eruption was in July. Pero meron tayong maliit na phreatic eruption na nangyari noong May. And then before that, nung February, yung February. And then even before that, nung December naman. So, hindi po talaga magkakaroon ng mga phreatic eruptions sa Mayon Volcano. Alright. Normal naman pala, Doc. Pero, kumbaga, sabi nga ni sa Bicol, di man masyadong dapat kahaditan. Well, yung let me explain po na yung medyo fatalistic kasi yan na belief na wag kumbaga parang tandaan po natin noong 1993 60 katao yung namatay dahil sa isang phreatic eruption. At noong 2013 meron tayong mga casualties, may mga namatay na mga foreigner dahil din sa isang phreatic eruption. So wag po natin ibaliwala itong mga ganitong mga events. Alright, tama. Mahigpit pa rin, Doc, ang monitoring natin doon sa sa 6 kilometers. Sa ngayon ba, Doc, wala naman tayong na-receive na report na may mga human activities po around 6 kmpdz? Could you repeat that, Doc? May mga na-monitor ba tayo, Doc, na mga human activities ngayon sa loob ng 6 km PDC kasi bawal pa rin po under alert level 1. T-box po minomonitor lang po namin yung bulkan. So yung mga human activity, unless makita po namin, hindi naman po namin kayang i-monitor yung mga pumapasok na yun. Ang medyo makatakot lang pala ngayon, Doc, talaga yung mga fake news. Yes po, yes. Baka, Doc, may dagdag po kayong abiso sa mga nakikinig po ngayon. Please go ahead po. Yung abiso lang natin na doon po tayo sa huwag po tayo yung basta magpapaniwala sa mga websites na ito, mga fake page, yung mga pages na
mga hindi mga kumbaga hindi reputable na mga na sources, itong mga Facebook pages na ito na mga clickbait na tinatawag na para lang para lang magkapera. Unfortunately, walang pakialam kung magpanik ang mga tao. And then yung mga minsan kasama na diyan yung mga vloggers na na gustong magkaano lang para magkaroon lang ng engagement, gagawa ng kung ano-anong mga mga gimmick. Doon lang po tayo sa mga official na channels, official na ang P-Box naman po meron tayong presence sa mga social media apps ng Facebook at Twitter or X. And then may YouTube channel din po kami. And doon lang din tayo maniwala or makinig doon sa mga reputable na na media. Alright, Doc. Thank you very much po. Ingat lang po always. Welcome po, welcome. Alright. Mga tugang, si Dr. Paul Carson Alanis, ang resident volcanologist po kan Mayon Observatory Center dyan sa Linon Hills, digdi po sa syudad kan Legazpi. So klaro po yan mga tugang nga kung may nailing man kamo, na-share kamo sa Facebook na sumayon nga, nagkaigo nga yung periodic eruption niya sa Kasubanggi nga yan. Dahil na po nito ipag-share, diba, fake news da po yan. Diba? May inda kung ano man kay ang plano kan iba man basta man sa naman may naparulawas nin mga salang impormasyon. Ang dipisil kay dyan minsan nagkakausanin panic sa iba, diba? Pero ang mayon po kaya under alert level 1 pa man po giraray sagkod sa ngunyan. Kaya may mga possibilities talaga nin mga phreatic eruption. Diba? Dahil pwedeng basang-basangon sila na phreatic eruption niya, sadit man sa nagano yan. Pero delikado po mangyari yan mga tugang. Kaya ang advice ba kan P-Box ni Dr. Paul, likayan man giraray ang pagpara laog sa 6 km permanent danger zone sa palibot po kan Bulkan Mayon. Bueno mga tugang, ang iba pang istorya, makalipas lang ini. An oras hatod sa Indokang. Unilab. Yan ang alagang Unilab. Ang simpleng pampakilig, nor sinigang. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major
major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Marvila. Knock on your door, ring on your bell, tap on your window too. If you don't come out tonight when the moon is bright, I'm gonna knock and ring and tap until you do. Bueno mga tugang, balik po kita sa programa Aramon Yato. Ikatulong kabtang na po kan programa. Ngunyan aldaw nin Miyerkules. Bueno mga tugang, gusto kong bation ki happy anniversary sa mga friends ta dyan sa Bureau of Fire Protection. Pag nagpa-share ka mo mga tugang sa Bureau of Fire Protection Legazpi, may masabat ka mo dyan na matindiho ng tindog. Ang pangarap po kayo, panigurado, Gary Santander. Sir, good morning po. Welcome sa DCGB. Hello po sa Gabos. Good morning. Sarong ligtas na aldaw po sa Satoy Gabos. Sa mga nakantaway po ngunyan, sana po nasa marika mong kamugtakan sa mga oras po na ini. Balita ko sir, naga-celebrate na po nin anniversary ang Bureau of Fire Protection. Pang pirang taon ta na po sir? So nasa na po ito, 33rd BP anniversary na po. 33rd BFP anniversary. Di may mga nakalinyada po kitang aktibidad sir. Digi po sa Legazpi, kumusta po sa mga activities ta po inline digi sa celebration ta? Kuya po, sa mga inline po sa pigsabit ang celebration kan Bureau of Fire, nagkagawa man po kaming katapos lang po ito duman sa Ayala, so static display. Kung saan po, kung napasyaran po nindo o nailing po nindo sa aldaw na to, yan po duman sa mga manilayan na klase pong paggamit ng mga equipments sa firefighting, sa mga pag-extract kan mga natatrap ngaya sa mga vehicle, sa mga paggamit kan sa moyang special rescue force na mga gamit. Tapos sa mga manilayan po na klase kan sa moyang uniform. So may igo po duman kung nailing nito, so kaya kulay orange mi. Ito po, so biga po ming disaster response uniform. So tangerine po ang color niya, Sir Jos. Tapos iba pong mga araw kaning sulog ko ngunyan. So sa mga non-commissioned officer po, yun ang piga po ming type B uniform. Tan type A, so sa pang-officer po ito. Okay. Tapos iba pa kaming type C. So bako na po araw kaning so nakaborda ang uniform. Tapos may pa po kami mga athletics. So mailing po nindo duman kung sa static display. So manilayan po na paggamit ng uniform sa iba-ibang okasyon po. Ang uniform pala may iba-ibang type pero ang pinakamagayon daw gunso, sabihan kang type taka. Yan ang pinaka po. Pero 33 years pa lang po sir ang BFP. Kumbaga aramon ta daw kung 33 years anniversary po kita aramon ta daw sir kung kasuarin po talaga namok na ining Bureau of Fire Protection tabi sir. So basahan ko na lang po sa English po. So ining kung kasuarin po namok na ining sa Bureau of Fire. So the BP was formed from the units of the Integrated National Police Office. So kaninot po nasa pa kami INP, Integrated National Police of Fire Protection Service on January 29, 1991. So through Republic Act
Act number 6975, which created the present Interior Department and placed the provision of the fire service under its control. Republic Act number 6975, or the Department of Interior and Local Government Act of 1990. So took effect on January 1, 1991 and paved the way for the establishment of the PNP, BGMP, and BEP as separate entities. So the Appropriation Act of 1991 also caused the inaugural operation of the BEP on August 2, 1991 as a distinct agency of the government. So yun na po ini. So pangyari kaninot na naging naseparate na po kami sa INP. Kaya 33 years ago po yan, sir. Ano? Po. Pero ngunyan, sir, ano tabi ang salado po kan Bureau of Fire Protection? Anong mga programa kumbaga pigpopokusan ta po ngunyan, sir? So premier po, nakapokus po kami pirmi sa fire prevention. So igwa po kami daily po nagkakanda kami kay mga fire safety inspection sa mga businesses na ano po sa to sa tibiga po bing AOR or area of responsibility. So oral po kami nagkakandak diyan kay mga inspection sa new application na business, tapos sa mga renewal. So ang renewal po na pigsabi, so pa-expire na so mga nasa indang kapot nindang mga fire clearance na ma-renew ngayon na year. Tapos ma-expire ngayon na halimbawa ngayon na bulan, kaya po na pong inspect ito para may parang pasinda kon may requirements kami na dapat ninda pang i-comply para pag-abot kan January ma-renew sinda kan mayor's permit sa business center. Wala na pong sinang problema pag-abot sa fire. Diretso na po ang pag-process ninda kan sa indang renewal kan mayor's permit. Okay, pero pa sir, pag-abot sa komunidad, paano po ang Bureau of Fire Protection kumbaga nag-engage duman sa mga kasaradayan sa publiko tabi, sir? Ayo po, Sir Jos. Igwa po kami pigapod na uplan ligtas na pamayanan. So ini po naka-focus talaga kami din sa mga community sa lugar mi. Actually, halimbawa ngayon na taon, igwa kaming 10 targeted na barangays na kung saan may mga naka-assign po dyan na bumbero. So yun na po ang pigapod ng bumbero sa pamayanan. So ito pong uplan ligtas na pamayanan, nagkakandak po kami dyan kay lecture drills sa mga sa barangay, pati sa mga sa barangay captain, sa mga barangay kagawad, sa mga staff kan barangay, pati po sa mga constituents nila. Piga-train mo sinda sa fire safety, pati sa pigo-padrill may po sinda. So tapos pigo-organize mo po so baga pigapod misipag community fire and auxiliary group. So baga so mga pigaputakan panahon na volunteer fire brigade. Tapos nagtaman po kami kay mga fire safety tips kung paano talaga makakaiwas kita sa kasalo sa mga arong sa nyaw kita sa barangay. Mas magayon talaga, sir, na Bureau of Fire Protection naglilibot sa mga barangay, sa pinakababagang sektor kan komunidad minsan difficile kaya na sabi baga prevention is better than cure. Mas maray na edukaran ng publiko. Iyo po baga pagsabi ta na di baling kita bagyuhon minsan tadeta na iwasan kung saan dalagang kan bagyo minsan titamaan kita, at least may natatada pa sa mga property ta na pwede ta pang ma-restore o pakinabangan. Pero pag once na nasulan po kita, ultimong mga bagay na data na pigigamit, nadadamay po ay nagiging abo. So kaya mas igaw pa tabi kami nga pigi-apod na sarpasan ni sa mga dissemination kan information itong bandilyo. Correct. So nag-iikot tabi ang fire truck mi minsan nga twice a day na minapundo siya sa mataong lugar minsan pigiplay ninda so sa moyang mga fire safety tips kung anong tama dapat gibuhon kung sakaling kabuan nakadiscover kan solo sa oras na yan, at least dahil na magdakola solo tanaagapan nindo dahil igwa kamong naaraman kung paano ito mapalsok ang kalaya. Correct. Buda mas maray ba, sir, na kumbaga may ideya sa publiko kung paano ang pag firefight baga minsan anaging first responder sa mga kapitbahay baga, sir, ta syempre ang bumbero may travel time baga ayan minsan sindas na naging katuwang ta talaga minsan yung minala ko kanya-kanyang birit-bitang kibaldi. Iyo tabi, Sir Jos, dakulaw na bagay po na train mi talaga ang mga nyaw sa barangay.
very common primero dyan, kung may sulo sa lugar ninda, although, halimbawa, naapuda na kami, bako man ora mismo niya, tulos kami. Taan, ang fire truck mi, bako man sa bisiklitang pag linunadan mo, diretso na dalagan. Siyempre, may warm up time ka pa, man kanta, suprino baga kayan, kay po ano pa man ito, sa mga sobre ka na ng epoken para sa baga. So kaya igaw mo kitang pigapod na allowable time para magresponde. Tapos sa mga although sa mga personnel kan habang nag-under na sa truck, preparado naman, nakasulog na sinakan mga firefighting gear sa mga PPE. So sa barangay naman habang dai pa sa fire truck nag-aabot, nagkakandak na silang initial na aksyon aron kan so baldi-baldi system. So, pero pag-train mo man talaga sindakaan. Araw ka na, ano ba, may solo sa lugar nindo, dahil pa so, kunyan, fire truck, paabot pa sana, kamo, mag-gibo na kay initial na action. Ano ba, kung may mga balde kamo, irolas nito ang balde, karaganan nitong tubig, may taga-Sibyana doon sa lugar. Kaya medyo napapugulan, so makaskas na pagdakol akang kalayo. Dahil duman sa mga pag-gibo nindang aksyon. Tarabang-tabang. Di pa lang, Sir Tabi. Oh, sige, go ahead. Tarabang-tabang talaga sindata. Primero, daklaw na bagay yan, ang pigapod mi nga niya na ano to, baga so augmentation force kan Bureau Fire. So, kung kaya baga pagsabing importante na mas ligtas ang may aram. Correct, tama. Kaya sa training ninda, dakulang bagay na ito para sa moya. So, mas maray talaga na pati ang mga saradit tatao. Digi sir sa Legazpi Tabi, sir. Kumusta ang sitwasyon tadig di sa Legazpi? Pira nang na-record tang sulo po. So, igwa po kaming alimbawa sa from January to June po na data namin, ganyan na taon. So, nagkaigwa po kita ki pigapod na 19 structural fire. So, 14 po kani, so residential. So, mga residential nangyari sa mga satuyang mga residential house. 14 po ang na-record mi. May 2 pong merkantil sa mga tindahan po ini. 2 po sa educational, mga sa eskwelahan. Tapos may saro po na lugar na so places of assembly. So igwa man po kitang naitala na 7 non-structural fire. So saro dagi po so sa vehicular, nasulong vehicle. 4 po so respondan ming grass fire. Saro man po so barangay outpost. Tapos saro man po so pigapod tang rubbish fire so mga tinambak lang na mga basura pero sisulo mang giraray. Kaya saro po ito sa mga pig-respondent kan sa moyang mga firefighting. Oo. May naalala ko sir, nag-responda ka mo kay sulo baga kay electric post. Nailing ko pag sumpit palan kan may style so putol-putol. Nato ito siya. Paano pong style ka? Ito po pigapod bitong gari. Saro po ito sa technique. Lalo na po pag ang pig-respondent may postik, postikan aliko. Madalas po bagaan ngunyan. Pig-respondent may lalo na pag makasugon bagaan voltaic kunyang kurente kaan so aliwa sa primary nagkalayo tapos yan sa drop wire. So ang dalagang kan tubig pa duman sa poste kan ali sa hose mas makaskasaan pabalik na kurente. Kaya delikado ito sa nozzle man so nagkapot kan hose pag sinulid niya ito na diretso lang sa bulos kan tubig pabalikan siya kan kurente. Kaya pigigibo me so broken stream na pod kayan putol-putol lang pag kupsit kan tubig matama duman sa kalayo tapos putol naman siya para ding pabalik na kurente duman sa nagsumpit. So saro ito sa technique pigadalan man talaga ito piga-practice mo talaga ito. May mga video ba kay online na ilang nga yung pag-firefight niya putol-putol ilan pa ang sa mga dahil pa masyadong aram kung paano ang mga firefighting techniques. So magangaras po sila kung nataarog ka to ang pigigibo may nga putol-putol lang subuga kan tubig pero actually pigtamaan ka to so kalayo man talaga duman. Hanggang sa mapalsok sa kalayo pero po kung nagresponde man so aliko pinutol na nila talaga sa supply kang kurente duman itong linya na ito itong poste na ito wala na talagang kurente pwede man diretso na lang ang buga kan tubig duman Sir Jos. Okay medyo kikapos guarang kita ki oras sir baka may dagdag tang binsay so mga gustong gustong mag-log sa Bureau pa kasi sir baka may ma-share kang experience mo gugara no ka kagayon na yaon sa serbisyo kan BFP. Although po nagpapasalamat man po ako saro ako sa naging membro kan Bureau Fire Protection nasa sa Legazpi. So ang paglog po sa Bureau Fire bako man so basta nga sana na as easy sa
So pag-iisip mong very easy lang. So dakulong pong proseso ang pag-agihan. Primero po sa pag-apply, maagi po kamo sa mga pag-apod ng may mga exam, may agility test, may physical exam. Tapos hanggang sa umabot po kamo sa point na dumana kamo sa magkasabay po duman sa magiging ma-take out. So pagkatapos po na magka-take out kamo, alba na kamo sa member kan Bureau of Fire, dakulong pa po na mga trainings. Ang agian nindo bago po kamo maisalang na sa talagang ma-assign na sa sarong istasyon. So kaya igo po kaming training center. Ngayon po igo kami duman sa ligaw sa Kawa-Kawa po. Yes. Dakulong kita sir na paradangog ngunyan Uni si Madam Myra watching from Malilipot Fire Station FO3 Cularina. Si Christian Bungkakas, good day po watching from Malilipot Fire Station. Myla Rodriguez, RJ Mier. Ini si Mr. Ronald Jose Ortiz Sanglay, Libon Fire Station. Si Madam Ses Nahan, good morning po ngaya FO3 Nefe watching from BFP Malilipot. And si Madam Armela Bendicio, good morning po, watching from Tabaco City Fire Station. Baka may message ka pa po sir sa mga paradangog kung paano oral daw dapat na paglikay sa sulo. Bago po ako magpaaram, gusto ko pong reiterate sa mga parantabay na although bako na po ngayon per prevention month, bako gustong sabihin dahil nakita po mag-iingat na naligtas talagang pagsasabitan, naligtas na kita sa sulo. So oral daw po dapat isa-isip taan per prevention para wala pong mangyaring kasulo sa toya. So palagi po naman po kami nagtatao kay mga fire safety tips. Halimbawa ang sa LPG na very common, nagabos ko halos may LPG na once na dahil na po kita magamit, pira kan isarata yan sa stove, isarata man po sa valve kan LPG. Tapos dahil po pag kung may mga akip po kita na mga makarawon, ireyo po ang mga limbawa mga lighter, posporo na din hindi na maabot. Tayan po mga curious yan, pag nagkakuha yung posporo, masabrit po yan. So delikado po kung dahil tamamang na baka kung ano nan sindihan kayan dyan. So sa mga isa electrical naman po, saropon sa mga na-record ng data na kasulo, nagkukos po yan kan solo. So limitan tapuan paggamit kan extension wire, kung pwede po magdagdag na lang kita kilinya sa outlet. An extension wire po dahil garantisadong na ligtas po yan, lalo na kung dahil aram kung pira dyan pagkakaagtang mga appliances na na-overload po yan. So once na nag-init po ang sarong wire kan extension wire, so gusto sabihin po, dakulaan load na pagkakarga niya na baka umabot ang panahon, mabrittle na siya. Then yun na talaga kaya. Tapos kung dito mamalisan, magkukusman po yan kasalo. Yes. So sana po, ang fire prevention, gibuon ta po na oral daw, bako lang po, buong taon po, bako lang fire prevention month. So sana po maging ligtas po kita buong taon sa mga sa mga masunod pa pong aldaw asin taon. Sana po. Yes. Mga tugang, sir ang suranggo mo tabi sir? Apo, Senior Fire Officer na tabi. Senior Fire Officer 4. Senior Fire Officer 4, Gary Santander. Pag nagpa-share ka mo sa BFP Legazpi, basta may matipuno na tindog, automatic si Sir Gary yan. Thank you po. Thank you, sir. Thank you. Salamat po, Sir Jos. Alright, mga tugang, ini po ang programang Aramon niya to, kay Bahanan sa indong lingkod, Joshua Bino. Goodbye. Aramon niya to. Aramon niya to sa DCGB. Kaiba si Marvila.